Kiribati iroun Memen Boikawai. A tia te Global Green Growth Institute ke te Triple GI ao aobitin te Environment ke te MELAD ni karaoa te botaki ni kabeeba ibukiia te nati ni Kiribati ake a tia n ira buakon te waaki ni kataneiai iaon te ununiki n te namwakaina ae nako. E taku te rongorongo man aobitin te Triple GI bwa iai teniua karinanin te kataneiai aio bwa te Climate Smart Agriculture and Green Entrepreneurship Training Program, te Pacific Green Entrepreneurship Network Program, ao te Climate Smart Agribusiness Training Program. E taku te rabwata aio bwa iai onoua business ke karikirake aika a tibwa tei aika ira buakon te Pacific Green Entrepreneurship, angaun aika ira buakon te Climate Smart Agriculture Project, ao 13 business iaon te ununiki aika a ira buakon te Agribusiness Training Program. N ana maroro te minita man te MELAD ae Ruateki Tekaiara, ao e taku bwa a tia kataneiai aikai ni karikirakea aia konabwai ao marurungiia taan iriia, ao ni karaka naba aroia ni kona n tei iaon waeia man aia karikirake ake a kona ni waakin man rabakauia ake a tia n reke. A kinaaki ngkai naaka anga beeba aikai bwa raoia 56 aomata ake a tia naba n iri kataneiai aikai man aaba aika Biti, Tonga, Papua New Guinea, Samoa ao Vanuatu. A bane ni mwanenaki kataneiai aikai man te Qatar Fund for Development. A tia aman kaain ana tiim te Toamatoa ni kawara Tarawa Ieta n te Kanimabong te wiiki ae nako. E ribotinna te ICW ikekei ae Beiauea Nabibi nakon ana ruu ni kareke rongorongo Bwanaan Kiribati bwa e karaoa ana maroro te tiim aio ma mwauku ikekei ake a bwaka aia ririki i marenan 16 nakon 35, n noria bwa a iraman mwaitiia ao tera mwaukuia. E mwanenaki mwanangaia aio iroun te ChildFund Kiribati. A na tauraoi uoman taan taberaoa ota ma aia coach ni kitana Kiribati n te Moanibong te wiiki ae na roko ibukin kaean aia kataneiai iaon Tiaina. E taku te rongorongo man te botaki n taberaoa ota i Kiribati ae te Kiribati National Weightlifting Federation bwa taan takakaro aikai bon Kaimauri Erati ao Uarai Kaua ao aia coach ae Bwamatang Ioane. A kantaningaki bwa a na kabanea teniua aia namwakaina ni kataneiai iaon Tiaina. E boutokaaki te mwananga aio man te komete n Olympic i Kiribati ae te KNOC ao ana aobiti Tiaina i Kiribati. Rongorongon te Betebeke. E a tia te tautaeka ni Papua New Guinea ni kaota mwaitin are e kabwakaki nakoia taani kimoa aomata mai Papua New Guinea ibukin kainaomatakiia te tia rabakau ae Bryce Barker ao uoman raona ni kamatebwai aika aine n te mwaiti ae 26,000 te tara. E ribotinna te newspaper te National bwa e taku te minita ibukin kamanoan te aba ae Peter Tsiamalili bwa e karaoaki maroroakinan kainaomatakiia te koraki aikai rinanon te boraraoi. Naaka teniman aikai bon kabaneaia itiman bure ke hostage ake a tauaki irouia mwaane aika a uokati n te tabo ae Etionako irarikin Mount Bosavi n tian mwakoro aika Southern Highlands ao Hela. A karaoa aia kamatebwai ke field work te koraki aikai ni mwakoron Papua New Guinea n te Highlands ae Etionako ngke a uotakinakoaki naba irouia kaain te gang are a tangira boon kainaomatakiia. Iaon kawaina birimwerin te internet n riki bwa te bwai ni kawai inanon te Betebeke ake a rang tionako ngkai e taku ana kambana te billionaire ae Elon Musk ae te Starlink bwa e nang rin nakon te market aio n te Betebeke. E berita ana kambana te billionaire aio bwa e na anga te internet ae rangi ni birimwaaka n taabo ake a rang tionako man kabonganakin iraua te nga satellite ake a beibeti ni kaan nakon te aonnaba n anga te service aio. E taku te tia babaire n te Cook Islands Competition and Regulatory Authority ae Bernard Hill bwa e tangiria Starlink n rin nakon te Cook Islands n te tai ae waekoa. Teniua ngkai kambana aika anga te service iaon te internet n te Cook Islands ao te Vodafone ngaia ngkai te kabanea ni bubura. E a tia ana champion French Polynesia n te karebaba ni moanna n ana moan kabo n te aonnaba i Morocco n ana ririki ni maiu ae 21. E moanna Kauli Vaast n te kabo ae te karebaba ae te Rip Curl Pro Search i Tangier Bay, Morocco, ma ana bwi ae 16.67. Rongorongon aonnaba. E a tia ana Prime Minister Greece n taekinna bwa e riki kuratiia train are e tiringiia 43 aomata man ana kairua te aomata ke te human error. E taekina aio Prime Minister Kyriakos Mitsotakis imwin kawarakin te tabo are a untaba iai atun te train ni batintia ao te train ni kako n tairikin te Kauabong. E a tia teuare e tararuai kawain train n tiatinaki n te bure n tiri aomata. E a tia naba n resign ana minita Greece ibukin baon mwamwananga. E ngae n anne ao a teimatoa tiim ni kamaiu ni kakaei aomata ake a maiu. A tia taan kairiri mai Tiaina ao Belarus ni kaota nanoia ae korakora ni kan karekea te rau iaon Ukraine. A kanakoa aia rongorongo te Beretitenti mai China ae Xi Jinping ao te Beretitenti mai Belarus ae Alexander Lukashenko, are raoraon ni kaan ana Beretitenti Russia Vladimir Putin, imwin aia maroro are a karaoia i Beijing, China. E taku Lukashenko bwa e rang korakora ana boutoka abana nakon ana kainibaire China ibukin katokan te buaka iaon Ukraine. E katanoata ana kainibaire ke ana plan China ibukin teweakin te maroro ibukin karekean te rau n te wiki ae nako, ao n tua karinean inaomataia aba. E roko i China Lukashenko tabeua te bong, imwin kanakoakin ana minita China ibukin aba ianena ae Wang Yi bwa e na kaitibo ma Putin. E a tia te mwaane temanna ae kaain Bolivia ni kabwarabwara arona ni kanga n reke maiuna inanon 31 ana bong ni bua ni buakonikai n te Amazon. E maenako Jonathan Acosta, 30 ana ririki, ma raoraona aika man, n aia tai n tiriman i buakonikai i meangin Bolivia. E taku teuaio bwa e moi n te karau are e kawawaia inanon ana kau, ao ni kani mwaata, ao maan ake a nang uarereke ke taian insect, n ana tai ni karabaraba mairouia maan aika jaguars ao te katei ni beeki ae te peccaries. E a tia kuneakin Acosta iroun te tiim ni kakae are e kainaki irouia kaain te aba ao raoraona teuana te namwakaina imwin buana. A mwaiti ataeinaine man 26 reirei iaon Iran aika ribootinaki ni kamarurungaki ngkai n te onnaoraki imwin kaboitinakiia, imwin manga karaoan riki te mwakuri ni kaboitin n te gas. E raka iaon 1000 ataein te reirei aika a tia n rotaki n te mwakuri n iowawa aio man November te ririki ae nako. A rotaki ngkai ataei aikai mamaeia, a tanoi ao ni mate rabwataia. A tiraua kaain Iran aika a kanamakinna bwa mwakuri ni kaboitin aikai boni kataan kairoroakiia aia reirei aine ke girls schools bwa a na kainaki. Ma e tuai te tautaeka ikei n taekinna bwa a barongaki mwakuri n iowawa aikai ke aki. Ao e a tia te tarekita n ana botaki ni kakae Amerika ae te FBI ae Christopher Wray n taekinna bwa e kakoaua te FBI bwa e moan riki te aoraki te COVID-19 man te lab are tararuaaki iroun te tautaeka n China. E taku Wray nakon te botaki ni kareke rongorongo ae te Fox News bwa e a tia te FBI n rinanoa ao ni kamatoa te tabo are e moan otinako ke ni bungiaki mai iai butin aoraki bwa man te kanganga are riki n te lab. Aio ana moan tai te FBI ni kamatoa iai ana koaua iaon aron moan butinakon te manin aoraki aio. A tiraua taan rabakau ke taian scientist aika a taku bwa akea te kakoaua ke te evidence ae moan riki te manin aoraki aio man te lab. Ao a tia naba ana botaki ni mwakuri te tautaeka n Amerika ake tabeua n aki boraoi n iango ma ana koaua ke ana kukune te FBI. Te wakan tokin rongorongo ibukin ongoram man Bwanan Kiribati.